Чӑваш Ен наци радиовӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Снежана Тимофеева. Иртнӗ вырсарникун Шӑмӑршӑ районӗнчи Чаткас ялӗнче республикӑри чи хӑюллӑ та патвар яш-кӗрӗм пухӑнчӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем отставкӑри милици подполковникӗн Олег Еремеевӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Сӑмах май, кӗрешмелли кавире те ӑмӑрту йӗркелӳҫи Олег Еремеев Мускава ӗҫлеме ҫӳрекен арҫынсемпе пӗрле укҫа пухса туянса панӑ. Турнир Чаткасри вӑтам шкулта иртнӗ. Ӑмӑртӑва 54 кӗрешӳҫӗ хутшӑннӑ. Чаткассемсӗр пуҫне тупӑшӑва Канаш, Елчӗк, Патӑрьел районӗсенчи, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тата Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Нагаткино ҫамрӑкӗсем те хутшӑннӑ. Вӗсем тӗрлӗ категорире ӑмӑртса сумлӑ парнесем ҫӗнсе илнӗ.